kita. Dan ini dia Cheryl, jika boleh kita lihat antara acara yang akan berlangsung sebentar sahaja lagi Cheryl, membabitkan bidar 15 pekayuh lelaki akhir untuk kategori terbuka. Antara pasukan-pasukan yang akan berentap membabitkan Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai, kemudian kita ada Bujang Sigat, seterusnya kita ada pasukan Udak, seterusnya Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak, kemudian kita ada Sinaran Ratu Balkis N6 Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai, tim Azizul FT Burak Sinaran Ratu Tasmin N6, seterusnya kita ada Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak lagi, kita ada DBK Pantaramai GP Bin Laden 1 Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai, seterusnya kita ada Lembaga Kemajuan Bintulu 3 tim Azizul FT Burak Sinaran Ratu Balkis N6 dan Landas Laksamana Sinapuan 16. Cep. Number 2 7 31, 34, 17, 29. 29. Dah berlepas 9 ya. Saya dah kira dia 9 lagi. Bersama dengan rakan pengulas kita Yus, Hamdan dan JJ. Terima kasih rakan kita di Grandstand. Baru saja dilepaskan untuk bidar 15 pekayuh lelaki kategori terbuka. Masih lagi berada di kelompok yang agak besar untuk menentukan tempat pertama, kedua, tiga, keempat dan juga kelima. Baru saja melepasi jarak lebih kurang 50 meter untuk acara bidar 15 pekayuh lelaki akhir bagi kategori terbuka ini. Dan sebentar saya lagi mereka akan melintasi ataupun sampai ke 200 meter untuk acara ini yang berlangsung untuk sebelah pagi ini. Kalau kita lihat berada di hadapan ketika ini yang menggunakan plate nombor 7 Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai ini berada di kedudukan yang pertama, diikuti dengan dua buah perahu di belakang, yaitu perahu 33 Landas Laksamana Sinampuan 16 dan juga perahu Bujang Sigat yang menggunakan plate nombor 2. Dan mereka baru saja melepasi 200 meter dari adan permulaan. Kalau kita lihat dengan kayuhan yang bertenaga yang tunjukkan oleh perahu nombor 7, yaitu Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai yang kini berada di hadapan meninggalkan kelompok-kelompok perahu yang lain di belakang. Dua buah perahu perebutan di tempat kedua dan juga tempat yang ketiga, Bujang Sigat yang menggunakan plate nombor 2 dan juga 33 Landas Laksamana Sinampuan 16 yang kini bersaing untuk perebutan di tempat yang kedua dan juga tempat yang ketiga. Seperti yang sedia maklum yang berlaku, ini baru saja permulaan di mana mereka belum lagi sampai ke pangkalan Surabaya Hilir, di mana itu adalah antara tumpuan, tempat-tempat tumpuan untuk mereka merubah kedudukan. Walaupun cuaca hujan renyai-renyai ketika ini, tapi tidak memutuskan semangat kami untuk mengulas bagi acara bidar 15 pekayuh lelaki akhir kategori terbuka. Masih lagi diteruskan dengan kayuhan mereka untuk menuju ke pangkalan Surabaya Hilir, yaitu perahu yang menggunakan plate nombor 7 Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai masih lagi berada di hadapan, meninggalkan dua buah perahu di belakangnya yang masih seiring ketika ini, yaitu perahu Bujang Sigat dan juga perahu Landas Laksamana Sinampuan 16. Baru saja melepasi ketiga buah perahu di hadapan, baru saja melepasi pangkalan Surabaya Hilir. Di sinilah mereka akan mengubah corak kayuhan mereka dengan kelajuan kayuhan seperti kipas. Inilah yang mereka lakukan untuk menjarakkan kedudukan di antara perahu-perahu yang lain. Namun masih lagi berada di hadapan perahu Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai menggunakan plate nombor 7 masih berada di hadapan, meninggalkan perahu-perahu yang lain. Jadi tumpuan kita kepada tiga buah perahu ketika ini, yaitu perahu Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai yang berada di kedudukan yang pertama, diikuti dengan dua buah perahu di belakangnya yang sentiasa bersaing untuk menentukan kedudukan kedua dan juga kedudukan yang ketiga, yaitu perahu Bujang Sigat
yang menggunakan plate nombor 2 dan juga Landas Laksmana Sinampuan 16 yang menggunakan plate nombor 33. Namun di kelompok belakang ini masih banyak lagi perahu-perahu yang cuba untuk mengorak langkah mereka, mengorak kayuhan mereka menuju ke pangkalan Gresik untuk mereka merubah haluan ke sebelah kanan bagi memendekkan jarak mereka untuk mengubah kedudukan. Masih ada satu keajaiban yang akan berlaku. Kita belum dapat ketahui di mana masih jauh lagi perjalanan mereka untuk menuju ke Adan Pertama. Baiklah, untuk gambaran seterusnya kita bersama dengan rakan pengulas kita. Dan silakan. Terima kasih rekan tugas Yus dari acara kita yang tengah hangat berlangsung pada pagi ini, itu acara 15 pekayu lelaki akhir bagi kategori terbuka ini, di mana sebanyak 3 buah perahu sedang mengalami tumpuan di hadapan, seperti perahu Sidang Balai Yayasan Sarawak yang menggunakan plate nomor 7, Bujang Sigat yang menggunakan plate nomor 2, dan juga Landas Laksmana Sinampuan yang menggunakan plate nomor 33. Manakala di kedudukan 4, 5 dan 6 masih ada pertembungan di antara perahu yang menggunakan plate nomor 5 di DKU Pantai Damai di Dipen Laden 1, perahu 28 dan Sinalan Batu Baptis E6, dan juga perahu yang menggunakan plate nomor 18 Lembaga Kemajuan Bintulu sedang beradu nasib berada pada kedudukan 4, 5 dan 6. Jadi apa yang menariknya pada ketika ini, pertemuan di kedudukan 2 dan ketiga di antara Bujang Sigat dan juga Landas Laksmana Sinampuan ini seringkali bersilih ganti kedudukan mereka ini. Namun begitu ternyata sekali kemegahan dan kegemilangan Yayasan Sarawak Putri Dang Malai seakan-akan berjaya mengulangi lagi kemenangan rakan-rakan mereka yang terdahulu pada acara-acara yang disertai mereka. Kini berada di hadapan kampung pangkalan Kampung Goyang ini, di bawah keadaan permukaan air yang agak tenang ketika itu dengan cuaca yang begitu mendung, dengan tiupan angin yang agak bersederhana, namun kibaran Ibu Pertiwiku yang begitu megah berdiri di hadapan kami membuat ulasan ini, menarik lagi semangat kami untuk melakukan pengulasan yang begitu dramatik untuk didengar oleh rakan-rakan di sepanjang tebingan waterfront ketika ini, untuk sama-sama kita menggaulakan Regata Sarawak 2024. Jadi ketika ini pertarungan di antara perahu Bujang Sigat yang menggunakan plate nomor 2 dan juga perahu Landas Laksmana Sinampuan berada pada kedudukan yang ketiga. Namun begitu kemegahan, seperti yang saya katakan berulang-ulang kali, ternyata Yayasan Sarawak Putri Dang Malai mengulangi sejarah pada tahun 2023 di mana mereka seringkali bermaharajalela di kedudukan yang pertama. Namun begitu kita dapat saksikan adakah perjuangan Landas Laksmana Sinampuan berjaya menumpaskan perahu, yaitu perahu menggunakan plate nomor 2 Bujang Sigat ini. Berkemungkinan besar tidak sia-sia mereka datang dari jauh ini untuk sama-sama menggelarkan regatas pada tahun ini, di mana Landas Laksmana Sinampuan berjaya membuat pintasan pada jarak lebih kurang 50 meter di hadapan menjadikan penamat. Jadi ternyata Putri Dang Malai sekali lagi kekal tetap utuh di pesada kejuaraan mereka, berada di tempat yang pertama. Manakala di kedudukan yang kedua Landas Laksmana Sinampuan terpaksa akur di kedudukan yang ketiga, dan di kedudukan yang ketiga itu pula adalah Bujang Sigat. Jadi begitulah kerancakan, kehebatan dan kehangatan Regata Sarawak 2024 ini bagi acara Bidar 15 pekayu lelaki akhir kategori terbuka ini. Jadi untuk keputusan resminya, apa kata kita kembali semula kepada rakan tugas kita Jojo, Zairi Bujang, Wali Ismail dan juga Jenny Pelau. Silakan. Terima kasih Hamdan.